Ekkefor dhókasir zimmadar ókkolóttu de thóor keéngor thóor ókkolóttu Bormar janta sorkaror militeri ókkole mobail ókkol tíng gorí félaiye. Mobail nosolaibólla taráre warning ókkol diyé. Indiyar Border Guard Security Force, yaáni BSF, tará Bangladecór bordaror mazé hámela goríyoré Bangladecítta duizon foijjonto mari félaiye, 20 zonor uore zohóm goijjé. Bormar mazé ziín niki janta sorkar ókkol asé, hítara jet plane loi bumbari gorédde, héttu basibólla bóli asé Mog bagir torfóttu Hundorban foijjonto córob ókkol neelaiyóre Mog ókkolor fablik ókkolóre ar Arkanor mazé ziín niki manúic ókkol asé hítararé húñciyari diyé Mog bagir torfóttu. Arkanor mazé ziín niki Mog bagi ókkol asé, Arkan Army terrorist, hítara de asé nevir training ókkol der Me macór solodde macór 4 tarík lóti 10 tarík foijjonto bóli hoói de asé Mog bagir torfóttu statement bair goijjé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Zará dheili hóbora hóbori soódde asó, onorá beggín gom asó bóli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm, onorár doborte. Hás gorí aijja tarík óilde 12 tarík Me 2021, aijjar din óilde mongolbar. Aijjar foóila sáator update hóbor óilde, Aikkefor mazé ziín niki dhókasi ókkol asé, dhókasir zimmadar ókkolóttu de fúñgori keéngor thóor ókkolóttu Bormar militeri janta sorkaror militeri ókkole mobail ókkol tíng gorí félaiye. Yar baade aró lekédde Arkanor zeén niki Saitwe asé, Saitwe mazé ziín niki laráittu basibólla de asé dhókasi ókkol toitta sára loiyé. Hítarar ziín niki zimmadar ókkol asé, hítarattú de ar ziín niki fúñgori keéngor mazé thóor ókkol asé, ítarattú Bormar militeri janta sorkar ókkole mobail ókkol de asé hári loi félaiye, mobail ókkol tíng gorí félaiye. Yar baade aró lekédde Aikkefor mazé ziín niki fúñgori cóñ ókkol asé, héttu 50 cán foijjonto thóoror keéngor mazé ziín niki laráittu basibólla, héndilla larár musibottú basibólla de asé decítta fablik ókkol, héndilla házar házar de asé manúic ókkol toitta zaiyóre sára loiyé. Ar sára loiyé de hítarar ziín niki thawan keéng ókkol banai diyé, hítarattú de ar ziín niki thóor keéngor thóor ókkol asé, ítarattú de asé Bormar militeri janta sorkar ókkole góliyoré de asé thóor keéngor mazé tarattú mobail ókkol tíng gorí félaiye, héngori de asé lekédde nán zana giyé. Yar baade aró lekédde ziín niki héndilla dhókasi ókkol asé, hítaralla bóli de asé beca beci ehón hána finar modotor zorurot óiye, héngori de asé lekkédde hénano zana giyé. Yar baade arekkán update hóbor loi aiccí de yá, beca beci midiya ókkole lekí aiyér, Arkanor mazé ziín niki ehón Bormar militeri sorkare hottú fighter jet ókkol loi de asé bumbari ókkol gorér, zalem bagi ókkolóre. Héttu de asé basibólla, bumbari gorédde híinor musibottú basibólla Hundorban foijjonto córob ókkol de asé Arkan Army Mog bagir torfóttu neelaiyóre decítta fablikóre húñciyari diyé, héngori headline lekér. Yar baade aró lekédde Arkanor mazé ehón militeri janta sorkar ókkole fighter jet loiyóre ottú lagatot decítta fablik ókkolor uore foijjonto hámela ókkol gorér, héngori de asé zalem Mog bagir torfóttu lekér. Aró fúañti fúañti lekédde ziín niki decítta am fablik ókkol asé, hítara ziín Bormar militeri janta sorkar ókkole ottú fighter jet loiyóre bumbari gorér, héttu basi fare fán Hundorban foijjonto córob bair goijjé, héngori de asé lekkédde nán zana giyé. Yar baade aró lekédde foóila sáator mazé añcthoán córob lekké, yar baade añcthoán córob híin baade asé arómmottú sáñttan córolliki, kúla hále 15 foijjonto córolliki decítta am pablik ókkolore húñciyari ókkol der, héngori zasé lekí dettú zana giyé. Aró hoódde, ziín niki Arkanor mazé zalem bagi ókkol asé, itará loi ziín Bormar militari janta sórhar ókkol asé, itará loi uggúa zasé MoU cacúk goríbolla zasé Cainar loi de hotá tará hoil. Híbar mazé hotá no bononor zoriya ziín niki Bormar sórkare héndilla militari ókkole janta sórhar ókkol zasé ziín dimán ókkol goijjé Arkan Armi Mog bagi e terrorist ókkolore, híin zasé Arkan Armiye no manonor zoriya Bormar militari sórkar zasé tezor sáñte ehón Arkanor zaga zaga ottú fighter jet ókkol zasé hámela ókkol gorédde asé buli hoóide asé. Héndilla Mogor midiya ókkolor torfóttu lekédde hénano zana giyé. Híyar fore arekkán update hóbor uçíse, Bangladecór de Indiyar border mazé Indiyar border security force ókkol asé, yáni Indiyar Nezasong, Loncuri, Thibbui ziín asé, hítara Acmir mazé Bangladecór border mazé hámela goijjé. Híbar mazé Bangladecítta manúic duizon foijjonto mara giyé, 20 zonor uore zohóm háiye héngori zasé Indiyar border news agency midiya ye lekí de report mutabek zana giyé. Ehón Bangladecór border ódde Indiyar border mazé becá beci ehón gorom ókkol soledde hénano zana giyé. Ek dec loi ek dece héndilla ziín niki border security force ókkol asé, hítara anbon ónor zoriya ar mamela ennán óiye de héngori zasé bibinno midiya ókkole lekédde yó zana giyé. Híyar fore zaiyóre Arkanor mazé zalem terrorist Mog bagi Arkan Armi ziín asé, hítara zibá niki nevir training asé, training híba zasé ehón diya cúru goijjé. Bangladecór de héndilla Bormar border ziín niki Bormar doriya asé, doriyar mazé nevi loiyóre ziín niki Bormar militari sórkarottú tará hádiya sippa faiyé. Militari ókkole eri giyé goi de jahás ókkol asé nevi, iín loiyóre zasé ehón doriyar mazé nevir training ókkol der. Me macór, e soledde macór 4 tarík lóti loiyóre 10 tarík foijjonto training dibo buli hoóide asé Arkan Armi Mog bagi terrorist ókkolor torfóttu statement bair goijjé de hénano zana giyé. Yar fore aró kissú update hóbor ókkol uçí aiccé, zedukkún niki ehón Bormattú nicá ola sis ókkol, nicá dabai ókkol, héndilla moot lóti loiyóre, héndilla yoba lóti loiyóre, dhoilla bodhoilla ziín niki tablet, héndilla oinno oinno nicá zati sis ókkol aiyér. Híin zasé becbák ehón Indiyar zená niki Monipur asé, Moniputtú transfer ór buli hoóide asé, héndilla becá beci midiya ókkole lekédde dahá zar. Aró fúañti fúañti Indiyar ziín niki border guard, héndilla security force, BSF ókkol asé, hítara loiyóre zasé, ar ziín niki héndilla nicá zati sis ókkol áñça de manúic ókkol asé, ítara loi zasé át goríyoré zasé, héndilla sutti goríyoré zasé, mani nicá ola sis ókkol transfer gorór buli hoóide asé, héndilla becá beci midiya ókkole report ókkol tuli aiccé de dahá zar, becá beci midiya ókkole lekér. Ar tará loi zasé negotiate zodi no goródde óile, negotiation gorí zodi ham no goródde óile, híin loi zasé Indiyar ziín niki border guard security force, BSF asé, hítara dóriyoré atkai féle. Ossó zodi tará ódode negotiation gorí zodi ham goittó saádde óile, híinor zasé dekíyoré no deké fán gorí zasé mal ókkol transfer gorí de buli hoi, héndilla midiya ókkole lekédde yó zana giyé. Acá gorómor onorá buzí faijjó. Aziyar hóbor óilde eddúr. Añárar hóbor soiya fúnoiya like, comment, share goróya onorá beggúnoré tehé dilor sáñte cúkuriya. Endilla interesting daily update hóbor ókkol faite mone hoilé añárar YouTube channel mazé zodi onorá notún ói tákile YouTube channel bóre subscribe gorí rakíban, dhákor bell icon button bóre sibiyoré press gorí rakíban, ar dase onora hóbor fúni baade hámaka óti hámaka share gorí diban. Zará niki daily hóbora hóbori saibólla entezar táke, tará foijjonto sai faran buli onora ki gorí diban, share mari diban. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.